Noj mov noj no tib si na. Yog tam no xaj ntua na, wb tab tom noj qab xwb na, tshaib plab txhua qhov na, tam no 2 moos lawm. Tag kis no peb tsis tau noj su ces tuaj tshaib plab txhua qhov noj su paj xees. Tab tom mus Las Xaus na, mus saib kwv tij mob pais saib na. Yog cas no nrog cas no pais tib si na. Yog, hli tsis pais, hli tsis pais. Ntshe hli pais no, tsis pais no, peb mus saib txiv ntxawm nyob puag nram Las Xaus xiam peb pais lawm. Tab tom pais, nyob tsheb no na. Yawg no, muam nab loj na. Nab loj mas tod thaij video xwb, thaij video zoo nkauj na. Tab tom tuaj txog, yuav txog thaj Pas Xas na. Kwv tij xiam ces tuaj mus. Coj yawg no pais hais ib tsob kwv txhiaj tus tub siab thiab. Ib pliag mam thaij yawg. Sau noj su, tuaj txog ib nrab ke sau noj su tso. Tab tom muaj yuav saib yuav tsis noj na, ntxim qab kawg nkaus na. Tab tom sau noj su txog ib nrab ke. Tau txog Pas Xas no no. Pas Xas no no. No Pas Xas na. Koj noj su na. Hauv na koj noj tsis? Tseem xaj ho. Kuv sab thiab. Thaij koj xwb os. Zaum lub tsheb lawv muab nram qab thaum ces zaum ces muaj tsis sab. Tab tom noj mov, seb xaj thiab no tsis lawm no. Tus tij laug xiam peb pais saib. Tab tom nqaij no. Nqaij no, nqaij qab kawg. Yog xyuas, xyuas, xyuas no. Twb paub mov tiag. Tso no xaiv nqaij xaiv zaub no. Koj tus pav koj zoo. Tab tom xaiv nqaij no. Tej no nqaij tsis na, ntxim qab kawg nkaus na tej no. Qab kawg kiag. Noj su na, tab tom xaj tau qhaub piaj noj mov noj no tib si na. Yog tam no xaj ntua na, wb tab tom noj qab xwb na, tshaib plab txhua qhov na, tam no 2 moos lawm. Tag kis no peb tsis tau noj su ces tuaj tshaib plab txhua qhov noj su paj xees. Peb los txog ib tog kev no nres tso yim tso pham phoj no mas pais. Kev mus Las Xaus na, pob zeb pob tsuas li no thiab cua tuaj ntxiag no no xwb lauj. Laj sab ntxag li puab has xwb ntag lauj. Kev mas zoo nkauj tag sab nrho lawm, mus sab Las Xaus pom huab nab ho cua tuaj ntxag pob zeb pob tsuas tshais quas nab li no xwb ntag lauj. Teb chaws Las Xaus mas no tsheej plaws hab na, tuaj cua. Tej no yog lub 11 hlis ntuj lawm ces no kawg nkaus li lawm. Tuaj txog roob lawv lub roob Phu Pom Mab na, zoo nkauj kawg nkaus. Tas luag tej yeej ib txwm hais tias roob sib qhaib no los yeej yog roob koj ib lub sab lub qe lub zoo li cas los muaj na, cov roob tim no zoo nkauj kawg nkaus li na. Tas puab yeej ib txwm cav roob tsua zoo nkauj nyob rau teb chaws Las Xaus. Peb tuaj txug no peb nres ua si, thaij duab ua si tso peb mam li mus. Peb xyoo no ces puab kuj ua tau lub tsev rau tub neeg nyob haus dlej thiab puab yuav ua chaw noj mov rau ntau ntau qhov chaw tau saib tha mab xaj, tau saib roob saib hav. Rau qhov qhov no ces kuj yog ib qho chaw uas nyob ntawm ntag roob na, nyob ntawm ntag roob ces tuab neeg ho li tuaj nres tau saib roob saib hav, kua sab kawg nkaus li na. Peb nyob rau sab Las Xaus no kua sab kawg nkaus li na. Koj ua cas tsheb tsis muaj paib li na? Ub, kev zoo nkauj kawg nkaus li na. Puab ua tau tej kev no zoo nkauj kawg nkaus li lawm, puab ua tau tej chaw nyob chaw su noj mov li na. Tej no kuv xav tias puab ua chaw su chaw noj mov tej no na, zoo nkauj kawg nkaus li. Lwm hnub puab phav thab nas tau tej no mas mam li rov qab tuaj saib dlua na. Puab ua tus ntaiv no yog nce huv tuaj lawm. Zoo nkauj kawg nkaus na. Lub roob no yog lub roob kuv pom mab na. Cov neeg tuaj mus los xaus tuaj txug no puab yeej nres saib ua si lub roob no tag puab mam mus na. Rau yog lub roob zoo nkauj hab tham mab xaj, zoo nkauj kawg nkaus li na. Yog lub roob zeb roob tsuas uas zoo nkauj tshaj plawg li na. Qhov dlawb dlawb tim no kuv xoom xais yog qhov puab ua rau tuab neeg nce mus si sau ntawd na. Puab tab tom txim khu tej chaw saib roob saib hav los yog tej chaw noj mov, nres noj su haus dlej tej no na. Puab tab tom khu, tab tom ua zom zaws li no na. Ua tau zoo nkauj kawg nkaus li na. Cas puab ua tau tag nrho es mam saib mas zoo nkauj tshaj plawg li na. Roob hav mas zoo nkauj tshaj plawg tsis muaj yam pov tau li na, nyob rau teb chaws Lav Xaus. Puag pem tej no ces roob li roob xwb, zoo nkauj tiag tiag. Lub sij hawm no yog 5 moos los yog 5 moos tawm. Sab Lav Xaus no ces tsaus tsaus li no na. Nyob zoo sawv ntxuv na, hnub no coj mej lug saib puab lub taj laj nyob rau Lav Xaus na. Tej zag mej cov nas txwv kwv neej tsa yeej pum pum lawm, ho ib co tsis tau pum. No puas yog puab lub taj laj nyob rau lub nroog Lav Xaus na. Peb lug yuav npua nyob sab tom no ces kuj yog tas tsis pum lub taj laj huv zoo li cas, ib plag seb peb puas laib pes ncig taj laj huv li cas na. Tab tom tuaj yuav npua coj mus ua hauj lwm, tuaj saib ib tug txiv ntxawm los yog tuaj koom puab tus txiv ntxawm tau tso peb tseg tuaj saib nyob rau Lav Xaus na. Ces kuj yog tas tuaj yuav ib tug npua coj mus siv hauj lwm rau tag kis sawv ntxuv nuav. Nej mus saib puab cov npua na. Cov av, npua zoo nkauj kawg na, tsaws saib xwb mas kuv twb muaj kis lus kawg na. Npua luj kawg lawm. Ho yog tiv no ces ib lus 25 ces tau tsawg lus ces laij li ntawd, kuv npua koj tsis muaj 50 lus os. Tsis muaj. Koj yuav npaj, koj yuav tiv li ntawd. 1 lab 2 los. Nyob zoo sawv ntxuv na, coj ib no pem noj tshais na, no tshaib plab, coj ib no mus noj mov tso, coj ib no pem noj tshais na. Noj mov ntawm ib tug peb hu cas, peb hu tij laug yom. Los noj mov ib tug tij laug na. Noj li no mas hais li kaaj laj sab. Noj tshais ntawm ib tug tij laug na. Coj ib no los noj tshais. Tag kis no sawv los ces los noj tshais ntawm ib tug tij laug no na. Noj a has li no na, qab kawg nkaus cov a has no na. No ntawd ne, taum kib taum tsuag nws ko hais li qaab mas. Zoo mas, zoo kawg nkaus li. Tab tom no. No ntawd. No yog tab tom tuaj npaj qhov chaw tshwm tshav na. Tab tom kho zom zaws li no. Siv zog ntso ntawd yom. Ub, cov koj nce. Ub, yog. Koj mas muaj ceem lub ko. Yoog thiab yom. Ub, tej hauj lwm no tsis yooj yim li. Txwm rho nyuj mas tsum lab das no. Tau npawg kawg nkaus lawm. Tom tom no xwb ntag. Siv zog kawg nkaus li na.